Modi minins? Mo ki bai minins? Tudu kanpion? Ah minins? Nhos fla li, tudu kanpion, tudu kanpion. Minins, dja N duraba N ka fazeba live nes mumentu li, Zé. Ora un limpo kremi, dexa kremi ku. Entende? Dja N duraba, dja duraba ki N ka fazeba vídeo. Ora, N dexa kremi na, na ora. Dja N duraba N ka fazeba vídeo nes momentu li sim, Zé. Dja N duraba. Nhos obi, ami nhos ten N ta da nha opinion sertu. Ami N konxe lei. Ami N ka ta ami N ka ta fitxadu kualker manera, pamodi ami N konxe lei, N studa lei. Ora ki N ta fla nhos un kuza, nhos ta fla mi é dodu, má ami N ka ta ami é dodu, má N ka sta na prizon. Kenha go ki é spertu, 10 anu di kadia. Tranka fulha e ta ben ten 10 dja e tene dja na korpu dja 10 anu di kadia. É ka julgamentu nau, é lei. Komu gentis ten medu di fla pamodi nhos ta fla, oh, kel li ka ten sentimentu. É sentimentu modi? N ten sentimentu di algen ki kre mata kel otu? Ku kaza nhos ka sta prontu di kabesa. Kauverdianus go, anhos kre, anhos kre kel i pandemia kre varia nho, varia kauverdianu tudu kabesa, mo, nhos sta tudu dodu mo. Anhos nhos ta poi algen ki kre mata kel otu? Subi ta fladu sin, Ah, em legítima difesa, mos ki, mos, mos, mos ki ba del ku faka, e toma faka e, e, e prega mos el. Obi, legítima difesa é ka pa toma algen se arma. Bu tevi tempu na toma algen se arma. Nton, bu tevi mas puder, pamodi bu toma se arma. Ker dizer ki bu ten más puder tanbê di rasusina. Po ka toma-l faka, dipôs ô mésmu faka po zinbra-l na petu, pa bu pô-l en risku di vida. Dizem, 10 anu, sikrê mos ka móre, tranka fulha dja tene na korpu dja. Sô pamodi kantu el toma mos faka. Fladu, ken ki ta fla, ken ki ta konta verdadi é sô mudjer. Ningen ka sta la pa konta stória. Stória ki ta konta é mudjer ku irmon ku tranka-fulha. Kenha, kenha más ki staba la? Tranka-fulha dja fla, oh, el tenta da-m ku fla. Ok. Even, even ki asin, bu tevi oportunidadi di toma-l faka. Nton, ker dizer ku tevi, bu ten mas puder di ki el. Nton, ta faze-u pensa kuandu bu toma-l faka. Ok? Bu ten ki ten otonomia di, di, di difende mas pulémika e ka kria mas pulémika. Bo bu toma-l faka, da kosta ba bu kaminhu. Ma dja toma-l faka, ker dizer ki dja odja ma bo bu tene mas puder di ki el. Nton, bo ka pode toma-l faka pu torna del ku el. Tranka Fulha dja tene 10 anu di kadia na korpu. Kela é sertu. El dja ten un monti palermas, burus ku bestas li. Nhos diskulpa-m, ma nhos pa nhos irmon. Anhos papel ki nhos bai. Otu sa ta ben ganha fama na ngostadu na fotu di tranka fulha. Oh, tranka fulha, N ta ba tra-bu, N ta faze. So mintira, tra moti. Bo el dja tene 10 anu dja na kadi, na korpu dja, dja sta. Sinadu dja, dja sta. So txiga frenti di juiz dja, el dja 10 anu pa obrigason dja dja tene. Tentativa di, di asasinatu. Pamodi el e mata, so ki gaju ka mori. I nen ka sabedu si ta mori o ka ta mori. Pamodi fladu e sta na sentiba ku el fala. Sin ki N ta obi jinti ta fla, ok? I nhos prende ma tranka fulha dja e kondenadu so pa toma kel faka ki sa ta mandadu boka. Ô, mi é lijitima difeza. Kel é ka lijitima difeza. Lijitima difeza é si un algen ben ku faka pa bu tene un, un pistola, bu da-l un tiru em lijitima difeza, ô si bu tene un faka, bu ten más puder di. ta é dos arma, di sel i di bo. É ka un arma, un arma ka lijitima difeza, ok? Si bo bu toma-l arma, bu ten mas puder di rasusinu di pensa po ka divolve-l, po ka da-l, ok? Pamodi pode stadu kenti, pode stadu na kenti, ma bo komu bu ten pusibilidadi, bu konsigi toma-l arma, bu ten mas puder di di ki el di tudu sentidu, di tudu manera ki bo bu pode invitaba kel konsikuensa la. Mas kuzê ki bo bu faze? En vez di bu invita, djo toma alarma, en vez di bu djo invita, ha? Bu prokura forma di sesa kel situason, pamodi tempu, minutus, tempu, ora ta sesa. Ma bo bu, bu foi konsentradu, bu toma-l kel arma. Lei ta kondena-l pamodi o mesmu arma ke toma-l é o mesmu ke, ke, ke mata-l. El é mata-l, só ki e ka more. I pa pidi Deus pa ka more, pamodi si more dja é di 30 anu pa riba. Gosi, gosi nes mumentu li, tranka fulha dja sta trankadu, é 10 anu di kadia, é ka ta sai. Ok? Nhos pode fla kuzê ki nhos kre, pamodi nhos é só besta ku buru, ku palermas. Ami N sta fla nhos verdadi dentu di lei. Nhos ntende kuzê N sta fla nhos? Nhos presia tudu kuza ki N ta fla nhos. Anho nhos ta atxa ma mi ma N ta da parodu, ma mi é dodu. Ami é dodu, má nhos odja, ka ta ba kadia. Ami N difende un kazu li di, olha li, olha li, olha li. Nha ex-mudjer e fla Djodje ma N ten 17 mês ta tenta mata-l, ke fla prokurador. Es kria pô mi na kadia, se kantu na nha sentensa bu se pa julgadu, na nha fin di nha julgamentu N salvadu. Pamodi bu se? Pamodi N ten prova, pamodi tudu kuza é ku prova ki ta funsiona. Si ka ten prova dja koka. Ok? N apresenta prova, razon ki é mintira i ka provadu ma mi ma duranti 17 mes pa N tenta matal ma é mintira. Sa ntende? Ma bu ten ki te prova, ten ki te mostra juiz, pa juiz odja ma bu ka kometi nun krimi pa eu saber. Ma di tranka fulha dja é diferenti, di tranka fulha. Dja é diferenti. I odja, un tentason di. Bon, lei é universal. Un tentason di morti ki mina akuza-m konta mintira na Djodje. Na fin di nha julgamentu, Djodje fla-m, Odja, mínimu éra des anu si provaba algun kuza. Éra des anu, mínimu. Nton, nhos oe, N tra adivogadu di un ladu, N diskuti mi. Pa mi N konxe lei. Entende? N konxe nhas direitu, N konxe kuzê ki ta salva-m. N konxe tudu. Ma tranka fulha ka ten. Pamodi? É kel arma ki mos panha ki, ki sa fladu ma mos ba da-l, ma el me toma, me da, me da. Me da pamodi ma kel-la é me, me self-defense. Kel-li ka self-defense. Dja nhos intende? Nhos skrebe la ken ki é más pertu. Si ki nhu benfikista el é bezoforia ke sta nel. Bo mo ke ta salva mo mo dja tene 10 a. Obi, dja fla nhos. Tranka fulha dja dja tene 10 anu na korpu dja di kadia. I e pereza pamo inda e sta nobu, inda e ta aguenta 10 anu la dentu di kel 4 paredi. Di vez en kuantu ke ta dadu sol. Di vez en kuandu, i dipôs na óra di kumida, kel un kuartu di óra ô 20 minutu ô 15 minutu i ki ta dadu pa e ba kume. Ya, nen é ka kumida dretu, kumida mariadu, é ka kumida dretu. Tentativa omisídiu ki ta fladu. Sim, izatu, tentativa di omisídiu, izatu, Fernando, izatamenti. Tentativa di omisídiu, é, mi, pa tentativa di omisídiu, ami, ami, no, mi, nha ex-mudjer fla juiz ma N tinha 17 mês ta tenta mata-l. Ki é mintira, só pamodi un dukumentu. Ki é mintira, bu konprendi? Pamodi na Merka mudjeris ta, ta faze-u, ta, ta faze-u, ta faze-u. Un narativa ki es ta bai kai ku ses txoru, pena, pur isu ki. Kenha ki ta txora, ken ki ta faze, ki ta vitimiza, senpri ta fika ganhadu. Ta ntende? Nton pa bu odja. Imajina, tranka fulha, toma faka, prega mos. 10 anu di kadia, el dja tene 10 anu, minimu, minimu dja tene 10 anu ki mi, ki mi N ta pensa 10, e pode ser mas, ma minimu, ma menus nau. Ok? Ligima, ligi, ligitima difeza algen sen arma ka ten. Ah, nton dja bu sabe. Izatamenti. Ligitima difeza algen sen arma ka ten. Ligitima difeza ka ten sen arma. Bo toma arma. Bo dja toma arma, dja dizarmal. Ou não? Nhos pensa. Dja dizarmal. Ko ba uza kel arma pa el utru bes. Pamodi si bo dja toma-l arma, bu ten tenpu di pensa pa fla si, Ok, dja N toma-u arma, dja N toma, ok, ok, dja kaba, tudu kuza dja kaba, ami dja N toma-u el, ma ami N ka sta da-u ku el. Você ntende? Ma bo ku toma, bu toma, bu rinka, bu finka el na petu ki ba, ki fladu kuazi dja fura pulmon i el sta na risku. Sin ki N obi, N ka sabe. Nhos pensa na nhos kabesa, minis. I nton tranka fulha, nton nhos ten ki ben toma konta pa el, tenta kria narativa pa difende-l? Nau! Ei, asin el ta prende ka droga, asin el ta prende ka toma alkual. Si mos ka more, inda ten oportunidadi inda di fla si, Mo, xa N larga droga, xa N larga alkual. Pamodi si el staba normal, el ka ta fazeba el. Deus tudu djuda-l i el ta sai di la i bon algen. El ta sai di la, o ke o ke kunpri pena el ta sai. El sta no, el ta sai, ma Ya, diabu é mau, sin. Dentu bu kaza, diferenti pa bu mori. Pa não morrer é matar E tanbe ela matar la Dentu bu kaza Abo ka sabi ma bo pamodi bu sta dentu bu kaza Bo dentu bu kaza Bo dentu bu kaza Bu pode mata algen ilegitima difeza ma ten ki ten dos arma Nha obi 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 nha boi Obi dretu baesa Evi baesa Bo. Mi ta briga ku bo. Bo bu sai ku un arma branka, un faka, even pistola. Ok? Si N tinha, si N ten agilidadi di N tomau el, é pamodi N ten agilidadi di dirotau. Nton kuzé ki N ta faze? Dja N tomau kel arma, N ka pode, dja N tomau el. N ka pode ba uza-l na bo. Ago, si ben da-m ku faka, N tene un pistola en lijitima difeza, N ta mata-u. Prontu, la dja nu ta diskuti. Ma li sin ka é lijitima difeza, gentis. Nhos ten ki prende kuzas é modi. Nau, mudjer na ta tadja. Nau, mi N ka sta fala di mudjer, mi N sta fala di di irmon di mudjer. Mudjer na ta tadja é normal e panha un korti. Pau na kel kuza, lirdan, lirdan, lirdan ta matal, lirdan, lirdan, lirdan ta matal. Você entende? Pode kontise kela. Di, N ka sa fala di mudjer, N sa fala di irmon di mudjer. Pamodi sa ta fladu, ma ki sa ta fladu é kenha ki fla. É tranka fulha ki fla, E ben da-m ku faka, N toma-l faka, N difende, N da-l. Nau, kel-la bu peka. Tranka fulha peka. Nton, e ten ki kume des anu. Kel des anu é sertu, na korpu dja sta. Fil ten razon. Si dja bu toma arma, klaru, bo dja toma, bo kela ki kondena tranka fulha. Kela dja kondena tranka fulha pa 10 anu, ka ten, la ka ten, la ka ten divogasia ki ta difendi. Bo dja tomal arma, nton bu pudia, bu pudi difendeba di kel situason la. E ka tomal arma dipos finkal el na petu. Bo, bo kela ka lijitima difeza, e lijitima difeza? Bo ka lijitima difeza. Gentis tranka fulha ta kume 10 anu di kadia dipôs nhos ben fla si fidju sta en razon o nau. Má e si esi gaju ka móre? Si móre dja di 30 anu pa riba dja el dja e pode skese di mundu. Omis abaxu, Sin, si algen bai pa ba mata-u dentu bu kaza, en lijitima difeza bu ta mata-l, má e ka po mata-l ku se propi arma. Pamodi si djo toma-l arma, bu pode invita di kel situason la. Nhos ten ki prende. Anhos é badi, mis abardu. Obi, kada kazu é un kazu, sirkunstansias senpri é diferenti. Tranka fulha ka ten nun difeza ki ta difende-l. Pamodi é o mesmu arma ki el dja toma e da mos. E pode te mata mos, a ningen ka sabe kal ki é situason di mos. Si mos more inda é pior pa tranka fulha. É mintira ken sta papia. É mintira. Finji, ami N odja monti komentariu la pamodi N fla, tranka fulha. Abo dja odja dja kopa dja é dentu di 4 paredi. Gentis ta manda-m boka ma mi é mau, ma mi ka ten sentimentu. Eh, ami N ta ten sentimentu di un algen ki kre mata kel otu. Vida é un só. Nisa Barros fla, kel ki da, ok, kel ki da, ya, kel ki da. Un dia pode da kazu ku bo, bu faze o mesmu kuza ki tranka pulha faze pamodi bu sta en lijitima difeza, bu takaria, sin, bu takaria bo. Bo en lijitima difeza, bu ten ki mostra en lijitima difeza, ten ki prova komu e motivu i komu ki bu faze kel lijitima difeza. Di tranka fulha é ka lijitima difeza, di tranka fulha é é intenson di matar. Entri es, kela ka ta bai kadia, pamodi kadeia é ka sabi. Oh, entri es ki ka ta bai ka, na, kadia ka ta bai modi? Justisa ka dja bai? Prokurador dja toma kazu? É ka es ki ta manda não. Ami é invejoso sim, Fernandes, ami é invejoso. Ya, ami é invejoso. Ami é invejoso. Ami é invejoso sim. Ya, pa moça fala nhos kuza verdade, N sabri nhos odju, N sa mostra nhos kuza ki é lei. Ami é invejoso. Ami N ka se se é mi ou bo ki é invejoso ki inda un gajo, un gajo ta fazi Ta faze merda inda bo ta ben apoial ta fla ta fla inda ten txoma invejoso pamodi nsa fla kuza verdadi ami é invejoso tranka fulha ta kume 10 anu di kadia ago txoma invejoso 10 anu dja sta dja na korpu juiz ta pol el 10 anu dja sta dja ago i ten ki ba difindi Bo mo ku ta difindi. Fla mo ku ta difindi. Deus ta kumpanha ku es tudu. Sim, klaru, Deus ta kumpanha ku es tudu. Si gaju ka mori, ma abo ora ki un prokurador di justisa dja toma kazu, dja bo i ka nada ku el mas. Si kre bu ba pidi, mudjer inda ta pidi ma ta pidi inda sime nau, kuzas ma dja ten sangi, ma dja odjadu sangi, ma dja skrebedu na papel sangi, dja prokurador dja ta toma kel kazu, dja bo dja prokurador bu ta bai la prokurador ta fla no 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 bu ka ta nen txiga na prokurador pa fala ku el. Pamodi prokurador dja ta prokura dja omesmu tempu dja kondenau muntu rapidu. Bo bu kondenason dja bo tranka fulha dja sta kondenadu. Faltal so pa ba frenti di di Se ten dinheru es ta tomal dinheru es ta tomal dinheru es ta tomal dinheru es ta tomal dinheru tudu algen ta djunta ta po dinheru. Stadu stadu ok prokurador di Fransa di kel lokal di kel lokal di kel relijion. Ta ta toma dinheru. Nhos djunta, nhos pô dinheru, es ta ta toma dinheru. Dipôs, ta, o ki nhos ka djunta dinheru pa nhos da, ki ya ka toma, ki es ka toma, gó es ta da-l kel kondenason gó. Pa! Pamodi kel-la dja sta dja na korpu. E ten ki, e ten ki, dja go el ten ki ba, e ta txora gosi, N sabe ma e sa ta txora na prizon, ma e ka sa ta sai di la gosi nau. Mi ki fla nhos. Oh, oh, ok, olha Fernando G. Gonçalves sabe di asuntu, é kuzê ke fla, se na Cabo Verde tentason di homicídio é 15 anu, ami inda N fla 10 anu, ami inda N fla 10 anu pamodi na Merka li sin, si algen fla, so fla ki bu fla é 10 anu, so fla, so prova ma bu fla ma bu ta mata é 10 anu, agora tentativa di mata. Você entende? N difende na korti pa un konxilei N tra loia di un ladu ki kreba fazeba mi e negosiason N fla no, mi N ka ta nogosia Nogosia di kuzê? Mi N ka fai nada mo ki N ta nogosia El fla bon, responsabilidadi di bo Loia fla-m, responsabilidadi di bo N fla responsabilidadi di meu Dexa-m ta diskuti nha kazu mi Nfrenta mi Nfrenta mi N prova Un minina ki ta fla ma mi N ten 17 mês ta tenta mata-l, e ka ta deta ku mi dipôs. Mi ku Rui Simeone kontaktu, e ka pode ba deta ku mi na nha kasa. E ta bai. Ami tantu spertu N ta N ta filma. Ta deta ku mi, N ta filma-u. N filma-l, kel-la ki foi nha salvason. Kes filmi ki N filma, pamodi bo si bu sa ta akuza un algen, di tentativa di omisídiu, bo bo ten ki sta lonji del, bo lei dja pô-u lonji del mo ki bo bu ta deta ku el. Nhos fla-m. É sima merda. É korti ki ta kaba. Korti ki ki kze? Ki korti ki gata. Ki gata kaba. Skrebi más dretu nha manu. Lobizion, oji bu sta dretu ku mi o no? Oji bu ka sta xatiadu ku mi? Oji bu ka sta briga o no? Fla la, manu. Nhu sta ta atxa ma N sta papia kuretu o no? Ma kel gaju la sintu é klaru, el é el é konfuzon. Seba ka ten karáter di ben sa ta. Mi N ta dimira modi ki un bandidu, ladron, moda Seba inda Kentis inda ta da-l tenpu na antena pa atende, pa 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 odja-l kuzê ki el sta fla. Oseba kantu bes dja fla ma el mete droga i e kunpra-l droga li na Merka. Ha? Nton algen ta fla si, Nu, el i ka droga. Un odja un minina fla si, Nton, asin e ta larga droga, asin e ta larga alkual. E un odja un minina fla si, Ah, nhos é dos ki droga bu sta la? E, abo tudu algen ke sabe ma tranka fulha ta txera kokaina? É ka se bamé ki diklara-l, se amigu mé, diklara publikamenti. Abo se ba kontribui pa kel abo abo a nhos atxa nhos atxa ma ma tranka fulha ma ka tinha sana na kabesa duranti tudu kes tempu ki se ba ta fla bo kel é kuza frustranti kel é kuza ki ta fiksa na kabesa ah Anos nu ka sabe kuzê ki pasa. Se ba gosta ben de relatu, bo se ba ki relatu ke ten di da, si el e kontribui pa tudu kel kazu, tudu kela frustrason ki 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 tranka fulha ten, se ba metel el na kabesa, se ba ka fika ta fla se mudjer ta pol kornu, se e el e ta kuza, e ta droga, e ka ta trabadja, tudu kes sena la, bo ka si kes kuza la tudu ta fika un algen na kabesa, psikologicamente, kualker mumentu e pode faze asnera, bo se ba e kontribuidor pa kel sena la. Agora, so ki tranka fulha ka to ka konsigi dumina. Obrigado, Lobizon Vieira. Claro que mi é bom gajo, mi nunca ta odja maldade na mi. Abo quem que odja maldade na mi, ele é ruim pa si cabeça. Bom, mi nunca tem maldade, só que minha conversa é claro. Minha conversa é claro. Nunca ta juga com dos pó, nunca tem, nunca tem dos caras, nunca falo diretamente. Tá entende? Nhos oi, tudu kes algen ki mexeba ku mi, nhos oi, mi na Kau Verdi, nhos oi kantu N pasaba mal, má nhos ka odja algen ta difende-m. Pamodi? Pamodi algen ten Nhos oi, tudu es di ba di akadia, oi, tranka fulha, konxi ta txoma-m pedófilu. Ma mi é pedófilo livri pamodi kuzê? Pamodi mi ti oji N ka mexe ku menor. Kuzê? Só ki es konfundi nha idadi pa ku menor. Pa ku menor no, pa ku adolesenti, 17 anu. Só ki es keza, dja es atxa ma mi é un pedófilo pamodi mi na nha idadi ki N ten N ka pode ten un minininha di 17 anu. Só ki N ranja-l di linha di di linha d'agu pa riba. N ka N ka ranja minininha di linha di linha d'agu pa baxu undi ki ta krimi nau. Pur isu ki N fla nhos ma mi é difísil, mi N ta anda na kaminhu retu. E, e, mi N djoia un minininha, un adulisenti di 17 anu dja ki staba fora di prigu di lei ki ta kondena mi. Ma nu entantu povu ki é kes li ki N sta fla nhos li si, oi, Ami ten inda N ka kadia. Ka simé? Ma tudu nhos sabe ma es dizeja-m kadia, es faze sforsu, es faze dinúnsia, es faze tudu manera pa odja. Inda, inda, inda es fla inda ma es ten kexa li Mérka. Oh, kexa di Mérka go pa kuzê? Mi, mi na Mérka ki N faze, ki N ranja minininha di 17 anu. Pamó na Mérka minininha di 17 anu, ive na Mérka 17 anu si pais dja kre, es ta kazau ku el. É ka na tudu stadu, ma ten stadu ki ta kazadu asin ku, ku, ku dizeju di pai. Hum? Ué, ali tranka fulha di si, e konxi injurian na redi susial di pedofilia, ma mi N sta li N ka kadia. Ael go dja tene 10 anu sinadu na kadia. Ué, justisa divinu, a ki si faz ki si paga. 10 anu di kadia minimu dja tene dja. I Sem Pressa, pamodi ki Sem Pressa sta na kadia na Fransa? Pamodi menor. Odja, e atakan ku un adulisenti ki idadi dja e superior a menoridadi, dja e ta e ta e ta e ta disidi e ta se sinti vontadi fazi amor ku ken ki kre. E ta faze pamodi e kre, ka sforsadu. Nhos oi, sem presa, undi ki sta? Fitxadu na kadia. Pamodi kuzê? Pamodi menor. Afinal, nhos sta pontan dedu dipôs nhos sta faze merdas. Nhos oi, seba. Seba tudu pontan dedu ke pontan dedu, seba. Aí ele pari ku minini, ku minininha, ku menor di na Merka, ma família ta pal odju. Skapa. Nton e ka ten ka ta pontan dedu. Dipus nhos odja se ba kantu bes dja kadia. Ma es luta pa nba, es luta, luta kes é pa nba kadia na São Martinho. Es luta, dinúnsia e lives kulpan tudu mundu ta kulpa kes dan, kes dan rajada di tudu manera. Ma ka pega na mi. Pamodi mi sta sertu, mi N ka, mi N ka faze ningen maldadi. Ok? Simplesmenti nu satisfaze un minina di 17 anu ku un, ku un adultu di kantu? Era 58 anu, 57. 57. Hum. Entendeu? El ku 17, mi ku 57 anu. Diferensa di 30 anu. Ma kantu algen, bo Donald Trump i se mudjer kanta anu e leba kanta kanta anu ki Donald Trump leba Melanie? Kantu? Kanta anu Roberto Carlos leba se mudjer pa kaza ku el? Más di 50 anu. Pamodi go ki mi go N ka pode go? Ami fidju di dja N ka pode. Sa ntende? Kel-li é diskriminason, minis. Nhos oji Jailson di Saltu e ba kadia pamodi kuzê? Violensia duméstika. Mi N ka kadia pamodi violensia duméstika. Hum? Ami di meu é akuzason. Hum? Você entende? Nhos é Alex. Alex Évora ka ta Cabo Verde. A dia li N faze un live, N fla ma N ta paga-l pasaji i N ta da-l midjor hotel na Cabo Verde pa nu bai. Pa nu bai. Gosi. Pa nu bai gosi. Pamodi el tene fé ma Francisco Carvalho ta muda konstituison ki ta. ki ta tenta kubri-l, ki ta da-l oportunidadi di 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 safa livri. Ma nau, justisa é autónimu. Só si ben fazedu novu konstituison da repúblika, só si ben mexedu na kuzas di lei pa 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 arma pa pa kriadu la diskutidu un sena ki pudi ki pudi djuda-l na difeza. N konvida-l. Nhos fla-l, nhos fla-l, obi li, fil di faze live pamodi es tenen tudu blokiadu. É un sirkuitu, é un linha ki es blokian, ki es ten, ki es sta la ta faze, ta faze publisidadi, ta faze, ta panha nha imajen, ta faze na kes kuza di konpiura gosi, ta faze, ta faze, es ta, es ta, es ta anda, es ta sirkula ku nha imajen. Pa ke go? Pa ke? Even N ka ta odja, ma pa kuzê? Nhos sta perde nhos ténpu. Omi N ka ta vive di múzika i mi bu ka ta paga nha imajen pa omi N ta anda na linha. Mi N ka ta sai fóra lei, pamodi si N si N sai fóra lei, klaru ki N ten ki kunpri lei. Ô non? Flor fla sosiadadi, sosiadadi, sosiadadis di nos CV tudu ta kre konfirma ma tudu bons artista mes ten a tendensia a tendensia na uza sim tudu ten ma e ka tudu ami nau ami natural Nsa Pamodi e stupefasienti, álcool, el el ta pudera di bo si bo ka ten se kontrolu, si bu ka ta konsigi kontrola-l bu ta faze asnera moda tranka pula dja faze. Se staba normal el ka ta fazeba el. Se staba normal el ta toma kel faka i el ta aguentaba, el mos ta kalmaba, es ta fikaba amigu otru bes. Mas nau. El staba sobri influensia ki kabesa ka konsigi kontrola. Hum, el, el sta segu. Un pardu, mora ta fladu, tudu kuza di noti é pardu, tudu kuza di noti é bunitu. Ma, ei, Djodje ka sta ba djobeu pamodi bu staba drogadu o bu sta ku álkuol. Djodje ka, Djodje ka meste sabe. I juiz ka meste sabe. Pamodi, bo si bu ta faze un kuza, si bu ka ta faze un kuza friu, ka bu bebe, ka bu droga, ka bu influensia pa bu ba faze kel kuza. Pamodi, drogas, álkuol ta da-u forsa di faze un kuza ki mésmu ku ka krê má el ta obriga-u ba faze. Pur isu ki mi é ka mutu, mi é ka mutu bon na kes kuzas li. Você ta intende? Lendo pa nhos. É um pena mas e tem ki paga. Hum? A nhos, por exemplo, Yuka Barça. Es tenen tudo bloqueado, tudo. Que rede lá tenen tudo bloqueado. Mas a mim tá papia. Pamodi que es tenen bloqueado? Pamodi es sabe ma mim ta fala verdade. Nka ten dos cara. Assim, pessoas que ta ser seguidor ta ta fla no. Você entende? Ta descredibiliza-s. E ta dan credibilidade a mi, pamodi N ta fala kuza ki ta. Ma a es, ó ki es fala mal di mi, ses sigidoris tanbe kuzê ki ta fase? Fala mal di mi tanbe. Enkuantu mi N ta fala sertu. Ma es é pesoas di influensia. Ami, pur izenplu, Yuka Bar, si N kreba, si N kreba, N ta koreba justisa ku el, juiz ta tomaba mididas ku el. Ok? Ma mi komu mi é bon gaju, N dexa kila. Ma é un rejistu ki sta li, kualker mumentu N ta aprizenta. Un dia ten un algen ki fla sin, oh, kila dja pasa, kila. Nau! Si kre 30, 40 anu, 50 anu. Dia ki N kre toma ason, se ka mexen, N ka ten nisisidadi. Ma se mexen ki N kre labanta ku sena, N ta labanta ku sena. Ma pur enkuantu e ka mexen, tudu dretu, normal. Ma se ba ti ki tokan ki mexen, juiz ta toma konta. Dja nhos, dja nhos intende kuzê ki N ta fla nhos? Nton, tudu kes algen, tudu kes, kes sirklu ki ten mau dizeju, ki es faze kanpanha, es faze, es faze, es faze. Es dinúnsia, es faze dinúnsia, son igual. Es dinúnsia eradu, es konfundi. Es odja minininha ta parse mininu, pamodi se karaterístika é, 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 bu ta odja-l asin, bu ta pensa ma é mininu. Ka simé? Ma é ka mininu, el ten idadi sufisienti. An? Nhos ka odja nha kazu ta diskutidu na tilivizon? Nhos ka odja kel kazu ta diskutidu? Kuzê ki el ta daba? Agó si minina tinha 16 anu gó, dja N sta feradu gó, N sta la, nen Merka N ka ta txiga li. Nen Merka N ka ta binha pamodi N sta la ta txoraba la Son Martin. Ma ami tanbê, ami intilijenti. N fla li, ami pa N namora ku el li, N pidi-l se dikumentu prumeru pa N prova, pa N odja e vontadi sta di namora-l. El dja intrega-m el dja intrega-m publikamenti. Má nhos pensa ma N bai lógu? Nau. Ok, si interesadu na mi, ya, dja bu mostra. Mundu dja odja, mundu dja firma. Ok. Apanha bu bilheti di identidadi, bu ben li pamodi N meste odja bu bilheti di identidadi. Aí el ku vontadi di ku mi, el ba panha bilheti di identidadi, el traze-m, N txeka, tudu ben, N konsulta alguns otoridadi pa N sertifika mésmu verdadi pamodi mi N sa ta vive na Mérka, mi N sabia ma trokaba lei, ma N tinha ki rekonfirma. Ei, otoridadi fla, no fidju, bo ka li sin, e si el dja kre, bu ka ten, si el dja kre, tudu ta dipende di bo. Ma nu entantu mundu djunta ta dinúnsia ma N sa ta ma N sa ta namora ku menor. Judisiária ba serka-m. Minina ki minina Carlota é morti. Tudu kes algen ki nvolve na nha kazu tudu Deus da kastigu. Moku ki salva é sinhor Alex ma un dia ta panhal. I u ka mi ki purdual ma Alex ta panhal. Tudu kes algen kel nuklu ki faze tudu pusível pamodi ami dja N staba mididu, pezadu, dja N staba pezadu, dja es teneba mi altura tradu, fotu di tudu manera, e dedu na tinta, i ventis ti es iziji-m pa N tra sangi na dedu, tudu kuza. 5 ora na judisiária ta spera pa es ba faze invistigason na minininha, leba médiku, leba minininha médiku, faze kontise pa odja, pamodi es tene gana fitxa-m. Ma mi N ka faze nada eradu, mininus, ami N ka faze nada eradu, mi N faze tudu dentu da lei. El fla, pa ki bu posti? Posti kuzê? Ami ka mi ki posti, mininu. Oh, sa. Oh, sa. Rezende. Ami ka mi ki posti. É algen ki faze vídeo na lokal, publikamenti, na meiu di mundu, minina ta namora ku mi. Se vontadi. É ka mi ki, é ka mi ki, é ka mi ki faze, ki pusta. Ami N pusta é kel notel pa ki N pusta pamodi risposta di kel ki es faze pa prokura atinji-m N da-s risposta ki N fla nha kinzinha pa N pode irita-s a es ma é ka autoridadi ki N irita no Sa ntende? Tilivizon, judisiária tudu riba mi. N fuji di televizon, N fuji di notísia. Es djobe-m di mundu, es ka atxa-m. Pamodi judisiária fla-m, ba bu kaminhu. Judisiária fla-m, ba nha kaminhu, prontu. Ami dja es, N tinha un xou na Ribera Barka, un festival na Ribera Barka, es faze uma kuza kóntra mi, kel prizidenti di Somada ki staba. Faze uma sena kontra mi ki da ki da poi tudu algen tudu algen sin é feliz ta pa pa festival ma. Trokadu kel notísia ki Carlota da, da straga tudu kusa. Kaba ku mi. Ma tanbe Deus ka toma-l logu. Pamodi ki Deus toma-l? Pamodi é ka algen. Ta odja algen la mansu. Pamodi el ka divia fazeba kel riportajen. I prumeru nhos ta konfirma. Nhos ta sabeba invistiga. Dipôs nhos ta kumsa faze notísia. Anhos logu nhos involve na kriminalidadi. Ami N ka faze krimi. Anhos ka sabe ma sera na Merka N ta suaba ti sibi? Nhos skrebe la, verdadi o nau? Mas bo, bo ka podia namoraba el pamodi minina? Na, e, se el era minina é pamodi N tinha ki sta na kadia, minina. O sa, sa Rezende, si ela era mininu, ami N tinha ki staba na kadia. Ou não? Bu ten ki ranja riba. Abo kantanu bu ten, bu gosta di mi? Bu gosta di Filgi? Flan, bu gosta di Filgi? Bu gosta? Ansa. Ok. Ya, N perdi show la Ribera da Barca pamodi kel kazu. N tinha show, kaba go. Mi ku membra nha nu sta tudu kombinadu. Tudu kombinadu go pa na daba uma show bedju go se Entendente? Uma show bedju pa da korta da e abo autoridadi siparanu mi ku minina pa nu ka pudi fala Oi pora nada un gaju ka nada nka fazi nada eradu nka mexi ku minina menor dja tinha se idadi sufisienti pa e disidiba ku ken ke ta namora. Hum? A minha caso, procurador ka podia ka podia pegaba a minha caso. Agora, gens fazi influência pa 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 odja si ta pegada. Ma mo ku ta pega si bo na constituição sta la menor 16 ano pa baxo e, e 17 ku ku certa categoria. Certa categoria dja não sei kuzé. Se menina de se livre vontade kre namora ku filho ka importa ka tem ninguém ki ta roba el ta decide. Pa se amor ke kre. Ou não? Sim ou não? Mas nhos odja kuzé ki da? Nton, tudu kes algen ki da riba mi, tudu sta penalizadu. Carlota móre. Carlota, e poi, dja, dja, el trokadu kes se notísia ke daba, tanbe gentis ba tra di tilivizon no mesmu. Você gentis ba tra di YouTube, zé. Ma txan goku dja grava-l, dja txan dja N pega tudu el, N ten el tudu guardadu. Ta ntende? Mas ba tra, nho ba djobe si nho sta atxa. Nho sta atxa otu na konta di nomi i na konta di otus post, di otus pajina. Ma di terseru ves panha es tra. Kel era krimi. Kela mi N ka luta pa N sua-s, pamodi ka vale pena. Perdi tempu ku es, ma sera na Merka undi ki N ta viveba. Sera na Merka nu staba na justisa, mani toki bu fidjoti, mani tinha ki kaiba na nha konta. Barba banku, maskra branku, bu sta kombinadu, Gi Mendes, obrigada. Mi N ka bu sais. Bu al tene viagra? Nau, ami te inda N ka uza viagra. Minis, nhos ka ta kridita ma mi te inda N ka uza viagra. Sa, te inda N ka uza viagra, minina. Te inda N ka uza viagra. I mi te inda N ka, nha, nha, nha odju ka odja viagra te oji. Bu sabe? Bu sabe, sa? Ou não, Olavo Martins? Olavo Martins fla verdade, sim. Fil pamodi bu fala ku maskra tra nau ten dia ki kel maskra li ta sai Ka bo ri Maria Filomena ten dia ki kel maskra li ta sai Sa ta ri Sa Ali dja N fla un kuza I ami N ta N ta N ta N ta N ta mostra nhos ma mi N ka sabe, minis ta kurti fidji, minis di 2000 ta kurti fidji. N ta ben aprizenta nhos, spera, N sta ta da tenpu. N sta da tenpu pa N odja u konbinadu. Dipôs N ta ben fla nhos é kuzé. Si ka ben u konbinadu, N ta ben fla nhos. Ma minis ten minis minis ta pui fidji a sériu N ten pidi fidji en kazamentu dja nhos ve sa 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 tudu mal ki dja fala di mi tudu pika ke ta pikan e fla N sta ben pidi fidji en kazamentu sa ben txeka fidji Ya, ben txeka, txeka Fili, konxe Fili. You know, Fili é bon gajo, Fili ta trata mudjer ben, Fili ta faze mudjer senpri di rainha, se. Pamo un, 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 ami é duenti pa mudjer. Quem sabe, nunca se sabe, né? Sa, nunca se sabe. Só que mi nka ta konxeu, sim, bem, nka ta konxeu. Nunka N odja nem pelu kazu kontráriu, nunka tive kuriozidadi di odja bu fotografia pa N fla sin, xa N ba kuriozidadi da-m pa N ba txeka sa o no. Ma si bu kre faze kazu, nu ta faze kazu o no. E moda un menbra di es li sin, fla-m sin, ma bu bu N gosta txeu di bo, ma bu ten menbra si o? N fla, no, ofisialmenti N ka ten. Ago N kre ofisializa un menbra. N kre ofisializa, ma. Es é txeu, mudjeris é txeu, ma N ta kre ofisializa go ku un. Sendenti, ken sabi, ken sabi undi ki kel mudjer sta pa mi, pa fidju. Hum? Otu mudjer ta fla sin, oh, ami ten monti mudjer ki ben ki fla sin, un, N ta mostrau ken ku ta konpuden kel ki la. Quer dizer, es es kre ranja ku denti, es ka kre ranja ku pildi. Es kre ranja ku denti, quer dizer, es tene complexo. Denti ta kompu, denti é ma. Entende? Ah, agora manhã go tu ku denti go sarado, bonito go na boca go, bu ta atxa otu alguém dja passou. Dja ka ten chance mas. Ou não? Dja bu ka ta ten chance mas pamodi otu algen dja pasau, dja nu ta ba nos lua di mel la Dubai, quer dizer, por enquanto inda sta dretu, Dubai sta dretu, ka sabe mo ki sta nes momentu, ma N ten vontadi di faze un lua di mel la Dubai, mi ku nha futura esposa. Ku Deus. Mi N ta sta na Kau Verdi, mas N ta bai Merka já, Merka na janeru. Uau, ben nton, ben. I N tene dia di bai, N tene dia di bai, N tene dia di bai, N ba trata algu la Kau Verdi. N tene dia di bai. Ka sabe? Si N bai, nu ta odja la o nau? O nau sa? Sim. Sim bai nu ta odja. Casimiro Moreno ta watcha modi nha mano sempre cobriu. Mo filha sempre cobriu, né? Filha tem um brilho que nunca sabe quando que tinha brilho tá acaba. Oh não! Sa fla bu ta casa, juro. Agora que merda. Sa. Sa manda un manda un foto di bo la ora ki N termina kel live li si manda un foto na nha mensajen la N ben txekau pamodi bu sta muntu persigida xa ben txekau ben txekau dipos nu ta fazi un lives ta fazi un chat chat you know nha manu fidji moreno é fidji boss oh no Casimiro fla la nha manu fidji bom dia djan ben Oh, ok, assim mesmo. É mori go, nha mano Casimiro Moreno sempre cobriu, sempre, sempre. Su Varela dja ri. Su, su bu ta curti filho também ou não? Su, ta curti ou não? Tudo quem, mulheres que ta curti filho pa fla assim, ta curti ou não? No, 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 li sin, N sta li, N ka sabe nen ki óra ki N sai li. N sta na dóki, minis. N sta na dóki, nha irmon. N sta li na dóki. E es fla ma N ten ki para un bokadu di ténpu li. N aproveita lógu li sin pa N kala kes gentis ki ka ta ntende nada, ta fika ta manda bóka a respetu di tranka-fulha. Tranka-fulha. El dja tene 10 anu dja skrebedu na si kosta dja. Dja N faze nhos intende modi ki ten. Ou não? Olha li, Casimiro Moreno, sta li, filho di, ka importa. Ami N pode da nha vistu ma bo é bon pessoa desdi ki bu txiga na praia ki bu bai liceu studa i ami na sirku di lavadoru. Si bu muda N ka sabe pamodi nunka N kodjou li na usa. Mas un dia nu ta odja. Maria Filomena Silva, Sim Maria Filomena, ya, nu pode odja sim. Não, mi N ka muda, so ki pessoas ta poi ta irita. Ami sempre kel fil ki bu konxe, Filipe. N ka muda. Agora pessoas N ta irita ora ki bu ta mostra bu realidadi i i es em vez di es ba analiza, persebe kuze ki ki realidadi ki mostra-s, sem es ba analiza es ta logu ta koba-m dja. Mi tanbe N ta xatia-s. Entendente? Na fil di tudu stória ten dos ladu. E, ya, tudu stória ten dos ladu. Sa, tudu stória ten dos ladu. Tranka fulha e kondena se kabesa kantu e toma kel faka ki fladu ma mos kre da el ku el. Sin ki N obi, mi N ka sta la, mi N ka sabe. I ken ki ta prova, i ken ki ta ser tistimunha é so, é so mudjer. Pamodi ningen ka staba dentu kaza des. So e rabulisu sai di dentu kaza pa fora ki algen sta na rua. Bon, sin ki atxa. N ta pensa, agora, si ten tistimunha, memu ki ku tistimunha, tranka furia tene 10 anu riba se kosta. Pamodi kantu e toma faka, ki algen sta fla, e toma e difende, autodifesa. No, bo ma dja bu toma, dja bu sta difendedu. Ka meste da pa tras. Bo dja toma. Prontu, dja sta difendedu. Hum? E, e difende mo ke difende. Kantu ele toma arma, mos fika desarmadu. Mos fika desarmadu. Mos fika sen puder di kel arma. Kenha ki fika ku posi di kel arma e tranka fulha. Tranka fulha tinha ki kalma ku kel arma na mon, pamodi el dja toma arma. Ok? Tudu kuza é kaba. El dja toma arma. Nton, bo ka pode toma arma i é mesmu arma ki dja dizarma mos, ki mos dja fika dja dizarmadu, bo pode finka el. Nton, automatikamenti dja bo sta kondenadu. Sen sen poi dinheru pa bu sai pa ba risponde. Bo di bo ka ten nada. Di bo e la fitxadu ta ba korti ke tribunal. Ta tribunal, ta tribunal, ta tribunal. Bu kre poi li, litígio, bu ta poi. Bu sta ta kumeu dinheru, kumeu dinheru, kumeu dinheru, ma kel 10 anu dja bu tene. Agora, talvez é pa riba di kel 10 anu ki es pode go kreseu el go. La dja ki sta ta kumeu dinheru dja. Kel ki bu ten, sta toma. Toki es ka toma. Bu sta da-bu kel 10 anu na korpu. Pati pamodi kela dja bu teni dja. Minis, mi ki fla nhos, el dja teni kadia dja. Ok? Nanda Branka Limuzinha fla, na kel ora la, bu ka ta lenbra. Izatamenti, bu ka ta lenbra. Nau, se staba friu e ta lenbra. Ma komu e staba sobri influensia, e ka pode lenbra. Pamodi influensia toma-l kontrolu. Pamodi kantu e toma mos arma, dja sta, dja dizarma mos. Dja sta. Nton txoma pulísia. Ô manda mudjer txoma pulísia. Ha? Nhos ben go, nhos ben rezolve. Ô nton, gaju ta kalma, djo toma alarma, bu ka uza kel arma ki teneba. Prontu, tudu kuza ta kaba, nhos ta papia, tudu kuza ta kaminhu. Ok? Mudjer tene kel firimentu ka foi kauzionadu. Sa ntende? Nton, mudjer ta púrdua. Pamodi na ta tadja, na ta tadja ningen ka da-l, ok? Dja e ta purda. Tudu kuza ta kaba. E ta kura ô e ta inventa un diskulpa pa e ka kondena nen un ladu nen kel otu ladu, nen maridu nen kunhadu, nen irmon nen maridu. Ta rezolveba. Agora, bo dja dizarma un algen. Bu ten tenpu di pensa. Se pur isu ki N fla nhos, se staba friu, e ta pensaba, e ka ta daba mos el, pamodi sta friu. Ma bu sabe, kenti, influensia di droga, influensia, pamodi tudu algen sabe publikamenti li, tudu algen sabe ma tranka fulha ta droga. Se bai fartu ta ta diklaral, ta diskubri segredu i nada ka ten. Se ba ka e fla kantu bes ma dja kustuma ba kunpra droga pa dal. Nton, é mintira? Fidji ta inventa? Nau. Nton, automatikamenti, droga é ka kuza di bu brinka ku el, álkuol é ka kuza di bu brinka ku el. I si bu ta brinka ku el, bu ten ki, bo ki ten ki pudera del, é ka droga ki ta pudera di bo. Pamodi si droga pudera di bo, bibida pudera di bo, abo djo bai. Abo ka ten nada mas, bo djo bai. Djo ka tene menti. Bo dja Satanás ta toma konta di bo, puder di kel droga, puder di kel álkuol, prontu, bo djo sta iliminadu. Pamodi bu ka ten kontrolu. Moda tranka fulha. Se tinha, se staba normal, é ka ta faze kila. I ora ki bu bai bu fla sin, bu skrebe, Oh, mi pur akazu N staba sobri influensia. I Jorge ta fla, No, mi ka nada ku bu influensia. Amo nu ka nada ku bu influensia. Bu ka obrigadu. Bu pudu el na boka? No. Nton, dja da konsikuensia, gosi bu ten ki responsabiliza pa konsikuensia. Ou não, minis? Ta rinka, ta rinka, ta finkau. É kuze ki, é kuze ki mozinha fla. Não, que, que, aquele quem, aquele quem, Nanda Branca de mozinha. Nanda Branca de mozinha go, fla assim. Na, aquela hora go, essa fala go come kusa, kusa. Na, aquela hora go la go, bu ka ta lembra, mo ka ta, mo ka pode da. Ami dentu nha kaza Si bu da-m ku faka Ki N toma na bu mon N ta rinka N ta finka-u Bu ta perta Sen dor Oh Nanda bo tanbe la sin Si bu ten kel pensamentu la sin Si un dia kontise ka bu fase Bo sinau bu ta durmi na kadia Kel algen pode ka móre i ben vive i bo ta manxe ta txora dentu di kuatu paredi. Nton, bu ten ki pensa. O no, Nanda Mozinha. Nanda Mozinha, kantu algen ki ya mata algen dentu se kaza, e ba kadia ki tudu algen ta fla, ma el ku el dentu se kaza. Ya, el kel kaza, el kel forma li sin. Abo pode mata, ma bu ten ki justifika morti di kel algen. Su ka ten go. Su ka ten go komu justifika morti di kel algen ki móre na bu mon go, é modi? Fla-m. Fans di Tranka Fulha nhos ten dja mas dja sta fetu dja nhos ka ten nada ben fika ta difendi di sin pamodi nhos ka pode ben difendi nhos oi Donald Trump ta luta kontra i kes CC PCC, Comando Vermelho, ta luta pamodi influências. Tudu país do mundo sa luta. Nton, bu kunpra-l, ningen ka ka da-u dinheru pa kunpra-l, bu uza-l, ningen ka pô el na naris. Bu kunpra bibida, ningen ka obriga-u bebe. Tranka Fulha perde razon so pamodi e toma e dizarma gaju. En ves de kalma e para e rapika gaju el. Nton automatikamenti bo e kondenadu. Ok? Sto sertu sto eradu? Hã? Nhos fala. Nton ka nhos fla ma mi N ka ten sentimentu invejozu pamodi ami inveja di kenha? Só pamodi N fala realidadi tranka fulha? N ka pode ser invejozu tranka fulha pamodi el komu artista el ka ta txiga na nha karkanhada kel-la N ka pode ten. Oi tranka fulha N ka pode ten inveja del. Só ken sa fala verdadi fatus ke é a justisa ke a lei é asin ki ta funsiona. Nhos spera nhos ta ben otu. Ken ki ta salva-l? Ningen ka ta salva-l. Kes algen ki sta pa salva-l sa ta ganha fama, ker dizer, projeson. Ma dja ben ke kel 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 ben ta el ta projeta ku ku imajen di tranka fulha djuntu ku el. E ka ten kualidadi, ka ten kapasidadi, ka ten kondisons. E sta bla bla. É blasfémia. Você entende? Lembra para nós? Então, meninas, então não vem, fica para ali, se tudo está ok. Tudo está ok? Nhos entende? Pa nhos ka faze komentáriu pa fla ma mi é invejozu, ma mi ma N ka ten sentimentu, ah, ma el difende, e, ma el difende. Nau, el ka difende nada, difende modi? Difende dja tene. Bo so toma arma ke toma dja dja sta difendedu. Ka meste go replika-l go. Pamodi la bu invita di un krimi i bu faze abo. I bu kumete abo. Bu difende un krimi, bu dizarma-l, bu difende di un krimi. Ago, bo inves du pensa go, bo go ki ba faze go. Uma fakar na petu ki da. Ki dja sta fladu sta na ospital asin é pa pidi Deus pa ka more pa fika so ku kel 10 anu so ku kel 10 anu kor pa more si ba ti ki more bo dja bo dja bo dja bu nomi Dinis tranka fulha algen Dinis asin nhos ta odja un algen la ta fazi parti nhos ta odja un algen la ku rostu di santu ma é bo algen ma bo algen é li dentu. É li déntu ki ta, ki ta odjadu bon algen. Má ningen ka ta odja kel bon algen, ningen ka ta adivinha. Sô algen ta finji alvês o fatu di mostra ma el é un algen é diferenti, mas ta txiga momentu ki realidadi ta kai. Móda maskra kai, tranka fulha, ki dja el dja é un asasinu. Seba é un ladron, a el é un asasinu, Sem Pressa é un pedófilu, ke ka filhu di el queria pa un menor. Hã? Nhos oi? E Cadeirinha el é vítima di Vítima nau, el é réu. El é ta tratadu komu un algen di ki ta komete Modi ki N ta fla? Poxa. Dja saí di boka, dja saí di boka, poxa. Violência doméstica, el é um alguém, el é um alguém reconhecido que é um mal, el é mau, Jailson Salto Cadeirinha, ah, el é mau, el violência doméstica, el dja, el dja ia tem lá, skrebedu, skrebedu lá na tribunal, skrebedu, você tá entende? Tudo que esse alguém, tudo que esse alguém que mexe com o filho de, falta pouco para cá paga. Dja es ka paga. Falta poku pa ka paga. Ka nhos txoma invejozu, pamodi mi N ka ta inveja ningen. Ok, mininus, nton nhos fika dretu. Tranka fulha, bu ta odja i Kau Verdi ta ser kanpion. Ah! Minis, 3 dia antis, 3 dia antis di jogu Cabo Verde, Filita lansa música pa fika na stória, homenagem a nos seleson antis di kumensa jogu. E kel música ta anima seleson, ta reanima seleson, ta moraliza seleson. Odja ma pensamentu di kel múzika ten ki ser kanpion di, di, du mundu. Nu ten ki leba tasa pa Kau Verdi. Através di kel múzika, ten sta ben lansa. Pamodi dja N ka odja tudu múzika i tudu múzika ninhun, ninhun ka sta mostra propi kel múzika ke, ki ta ser ofisial. Ten inda. Nhos spera di meu sai, nhos ba analiza. Ma mi N ka sta fai vídiu. N ka ten ténpu fai vídiu. N ta entra nun stúdiu pa i pa kaminhus undi ki N ta anda, N ta atxa algun stúdiu la, algun stúdius ki é bera di strada, di runway, N ta entra la, N ta faze kel múzika, N ta, dja N tene tudu, dja N tene tudu, dja N tene tudu. Falta-m sô pa N adisiona algun kuza la sin i pa ben odjadu ki múzika ki ta ser múzika ofisial. Nhos lenbra ma nos nu sta na Merka. Nhos lenbra ma múzika, nhos lenbra ma Kopa du Mundu é li na Merka. Agora ten kes otus spadjadu Méxiku i Kanadá, ka simé? Ma múzika ofisial ka ka fitxa, pamodi fidjis ta ben aprizenta di sel tanbê. 3 dia, mi di meu N ta aprizenta 3 dia antis. 3 dia antis di Cabo Verde juga ku Spanha. E ki dia nhu skrebe la pamo mi N sta na mundu minis mi N sta na mundu di kontratu N ka pode e ka toa you know E ki tempu minis e, e kuandu e dia kantu ki Cabo Verde ta juga e N ka, N ka, N ka ten stadu nen odja kalendariu N ka ten komu nen odja maybe talvez na kes ultimus jogu pamodi Cabo Verde ta ben pasa ta pasa ta pasa Anos é más duru, ku intilijénsia, ku nos duréza, nu ta konsigi, nu ta konsigi txiga undi pódiu, nu ta konsigi txiga pódiu. Modi ki nu pode txiga un pódiu? Nu ta txiga pódiu. Anos é brabu, kauverdianus é brabu, anos, anos, anos ó ki nu da li na ranka li pa nu subi, nu ten ki ta subi. Nos nu ka pode perde, nos é más forti ki kel kor. N ka fla di un manera ki es pode fla ma N sta ta diskrimina. E no di kel kor, nos é mas, nos, anos, nos é rotxa. Oh no, minis, nhos skrebe la, é verdadi o no? Anos é rotxa! Ku intelijensia, ku dureza, nu sta na pódiu. Nu mostra senpri ma nos ke nos ke midjor. Seleson ten ki entra kanpu ta fla sin, kada kenha ki entra kanpu na puzison ke undi ke ke podu, es ten ki fla sin, no, mi é ma bon ki bo. Adiversariu, kada puzison o ki nkontra ku un puzison ta fla, na, mi é ma bon ki bo. Asin, omi fidju ta fla mi mi é midjor kantor di Kau Verdi, ke é, ke é verdadi. E sin tanbe ki un jugador ki ki nos seleson o ki entra na kada puzison pa tudu kes di puzison pa fla sin o ki kontra ku kel adversariu ki un riba di otu N ta fla sin no mi N ten ki ganhau N ten ki dau na ku pamo mi é ma bon ki bo ku mural asin nu ta txiga nu ta nu ta bai nu ta txiga nu ta mo kel kel tasa kel kel mundu kel mundu kel mundu é di nos minis. Múzika ki podu el ki seleson sa ta djuga ki kel múzika sta sin seleson ta djuga na konpasu di kel múzika ka ten un timi ki ta aguenta nos seleson di Cabo Verde kel múzika ha ka ningen ben fla ofisializadu pamodi inda nau ka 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 fika. Nhos ben fitxa di 3 dia dipos 3 dia pa omi limon ta lansal 3 dia antis di nos seleson juga kumesa ta juga nhos skrebe la e ki dia minis minis so tudu sa ta txeka es ka sa fla nada ha hum nhos ten algun kuza di fla di fidji pa mon sa fitxa live minis Fidji kansa ten deta bo nta spera bo parse-m ta panha un bon djonga li sin dipos di kel live li si oji gomi faze live sedu pamo fai gosi di ki dja nsa ta komenta dja nskeseba un bes nta faze live sedu pa manha ta tinha bon bon audiensia ta tinha bon audiensia Europa tudu kau sin ta odjaba mi ma dipos sin ta live trabadju sin ta faze live so tardi sin ki. Gentis di Europa sta tudu tudu na sonu pa es labanta pa es ba trabadju sa ben dja pa to ki es ben odja asin dja ma asin ten mas piada o no ki dia minis e ki dia ki djogu txeu dos komentariu di entra asin ki dia ki djogu di Cabo Verde nha patron e modi sodadi bo irmon Jair Castro obrigadu nha manu obrigadu nen un musika di kopa ki sai ka bali di no go minis akridita nhos akridita di no ta sai 3 dia antis di jogo pa seleson pa kel musika pintxa seleson na kosta nha musika ta pintxa seleson na kosta dja N xinti-l N sta konviktu N tene konvikson ki Kauverdianu N pode ka pega-l, ma dia ki N ba Kauverdi N ta ba beja kel, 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 kel tasa, minis. Mi ki fla-u, mi sa ta da-m xintidu, juru. Jerry Castro, sa ta da-m xintidu ma inda N ten ki a beja kel tasa. Kel múzika ki N sta ben lansa li sin di Kopa, kel-la, kel-la, minis, kel-la si. Si seleson Si kel múzika sigi tras di seleson E ta pintxa seleson Seleson ten ki ganha obrigatoriamenti a forsa A forsa N spera nhos sabe obi 3 dia nhos obi Ma ami N ka sa fai vídiu Ami N sa faze múzika E múzika pa tudu algen Nhos ba faze nhos vídiu Nhos ba vibra di nhos manera Ma ami N sabe ma nhos ta vibra Nhos ba vibra go di nhos manera nhos fazi video pa tudu banda pa tudu kau musica é livre é um musica livre ok pa tudu alguen homenagem di nos seleson di Cabo Verde pamodi nhos sema fidju ten ten Cabo Verde na se kurason tudu ora tudu dia credo ami parse ma ka ten cabo-verdiano ma ami sangue pro ami nha sangue propi é cabo-verdiano. Dimás ki N ka ta konsigi skese di Cabo Verde nen un sugundu. Sin mante mural i sin ki N ta N dizeja pa nha seleson tanbe, mora ki N fla nhos pa kada puzison pa es fla nos ki ta manda, mi ki ta manda, N ta kume-u kaku, N ta da-u. Ma dentu di regra pa ka ba rua. Ma N sabe psikolojikamente. Si bu fla sin bu adiversariu bu bu ta sombra-l e ka ta juga. Nton é li ki no nos mural ta ben ten. Djuntu ku kel musika minis, djuntu ku kel musika. Merkanus ta obi-l, tudu rasa ta obi-l. Tudu rasa ta obi-l. Ok? Nu fika dretu. I love yous guys so much, ok? N sta ben deta minis. Nu fika dretu, tamo juntu, ok? Manda un son la. Ki son ki bu kre, Jair? Jair, ki son? Ta mandau el rapidu, N ta mandau el rapidu. N ta poi voz. Não, música, não, música sta ku voz. E nhos goi, nhos ta bai, nhos ta ba fazi go vídeo, nhos ta canta riba del, nhos ta ba fazi vídeo. Tudu algen ta fazi vídeo di ta vibra di se manera. I otu kuza, nhos manda-m vídiu, tudu algen, tudu algen ki pega kel múzika, nhos faze vídiu, ô ku tilifoni, whatever, material, ferramenta ki nhos ten pa faze kel vídiu. É un múzika livri, ok? É un múzika livri, tudu algen ta faze se vídiu mo ki el krê. Nhos manda-m. N ta ben faze un prémiu pa kel pa midjór vídiu di kel múzika pamodi mi N ka krê parse na el ok N ka krê parse na kel múzika pamodi mi gósi li N sta ta faze N sta N sta ta kria barba N sta kria kabélu N sta ta ben pinta un papel di Romules di póbri di un koitadu la na txon detadu é sô mi ki ten ki faze-l pamodi otu algen ka ta pode faze-l nton N sta ta pripara I Você ntende? N sta pripara N sta pripara kel personajen N sta pripara kel personajen di un homeless Ma dentu di kel homeless E. E ta transforma otru bes ku se puderiu, ku se rikeza, ok? E ka e ba ser Romulês, ma mi N ten ki faze kel papel. Ninhun Romulês ka ta pode faze-m kel papel. Es ta xinti vergonha, talvês es ta xinti mural, nton mi ki ten ki ben faze personajen di kel Romulês tanbê, ao mesmu tenpu. Ki tal? Ki tal nhos atxa? Nhos oi fidju di pobri detadu na txon, tudu mariadu. Ki tal nhos atxa? Ta ser bunitu o non? Bo é un burru bandidu, bo ba aluga kaza. Bo aluga kaza, ta fika-u midjor bo dexa di mora na kamion. E, mos. Pora, filji ta, filji gosi li e ka sta na, e ka sta nen na, nen na, nen na txeru di se kaza, e sta lonji. Nton, ami go nha vida más é na kamion, más é na kamion. Ou não? Minis, N ten ki para modi e, e kuza dja, dja sa ta bai parse ma korrenti dja kuza. Dja bo nha manu. Obi, nha manu, dexa-m, de, ei bo, dexa-m li na kamion pa un, kamion sa ta da-m dinheru, kaza, kaza sa ta da-m atrazu, sa ta da-m disgrasa, sa ta da-m dispéza, nton li na kamion dja N ka ten dispéza, li dja N ten kama, li N tene nha frigorífiku, li N tene nha makroevu, óra ki N kre toma banhu, e, e banhu, kau toma banhu é pa tudu kau. Pa tudu kau, kaba go N ten black car go ki N ta bai Jimmy go N ta fla nha Jimmy N ta sta la vontadi N ta toma nha banhu so nton dja N ka ten muntu dispesa. É pur isu ki N ta djuda pesoas di forma ki ningen na Kau Verdi ka ta pode djuda. N sta dretu o no minis? Ali undi ki N sta, nhos ve, N tene kama. N tene nha microwave, N tene nha gilerinha i N ta faze nha manitoki bullshit works. Nton, e kaza, N ka sa paga rent, N ka sa paga mortgage, N ka sa paga luz, N ka sa paga agu, N ka sa paga tilifoni, N ka sa ta paga konsertu o ki dana li dana la. Nton, ken ki sa fika vantajadu, vantajozu, pabia ki N ranja un mudjer pa N da kel mudjer pa N fla sin, Bai la, pensa kuzê ku kre pa nu faze. Ki tal? É ka bunitu tanbê? Nhu skrebe la. Ah, sa, sa Rezende, skrebe la. É ou não? Mo menina li si desgraçado, essa é Fernanda Branca de Mozinha. Ama, ama, arma, ya, baza faca que nem pa conta só. Boa. Abo já, sabe, já que tra postar minha mulher não. Pô, por baba de faca. Ou não? Si kre e sogru la staba irmon Minis ba go distranka go ku nhos vida go tambe ok Ya bo minha mano nton nhu sabel ok N sika dretu i tamo juntos e Casimiro e Alili um tarde feliz la pa bos ok. Ka ten más, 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 mi própi N sta iritau. É pa mi própi N sta iritau. Não, bo ka sta iritau, oji N sta trankuilu, oji só N sa ta fala un verdadi. Kel-li kuzê? Un algen mi fla dór, sobri dór, dór di kuzê? Verdadi. Bo é doutor. Sa sa. Menino, sa sa. Menino, sa li gosto ta curti perdi go. Juro go. Sa manda um foto lá particular me odja bai kenha. Depois no ta no ta no ta da coro. Oia nen kremi, N ka se undi ki N bota kremi, undi ki N po kremi. Ai karamba. Bom, ok. Dja N odja, dja N responde tudu komentárius, acho ki sim. Kes ki ben di pa trás dja N ka ten oportunidadi di responde-s, dja paxénxa. Ok? Não, spera. Não, hoje como iam fazer aquele live ali sim, coisa que não tinha para me fazer hoje, já nunca te fazer, já te fazer amanhã ou lá mais tarde da noite. Nhos, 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 nhos cheia, nhos cheia, meninos, nhos cheia. Nhos cheia aquele vídeo ali para tudo alguém, para nhos ser assim. Nhos olha filho de lá. El é invejozu, el ten mau korason, el ka ten sentimentu, el sa ta fla ma tranka fulha ta leba 10 anu di kadia. Verdadi, 10 anu di kadia dja sta dja rekonhesidu dja pa prokurador dja pamodi é un é lei. Na lei na undi ki es ta ba bazia dja sta dja 10 anu di kadia. Agora é pa el luta, agora pa el ka bai más ki 10 anu di kadia, ok? Fica dretu, I love yous guys, tamo juntos. Manhã tem outro, ou logo noite. Quem é, quem é live habitual que outro cara, pojado outro cara, ok? Fica direito.